Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Rian di Rianto Tutorial. Baik, kali ini kita dapat pasien laptop tidak bisa masuk ke Windows ya. Dan laptop ini selalu masuk ke BIOS. Setelah kita cek, ternyata SSD-nya tidak terdeteksi ya. Di BIOS itu tidak terdeteksi. Jadi prediksi saya kemungkinan SSD ini mati atau rusak ya, jadi mau nggak mau harus dibongkar. Baik, langsung saja kita bongkar SSD-nya. Kita kali ini mau ganti SSD pakai VGen ya. Nah, di sini harganya masih lumayan. Untuk yang 256 ini masih 465 ya. Saya pakai yang NVMe M2 ya untuk Hyper dari VGen ya. Oke, kita bongkar. Setelah selesai, kita pasang kembali. Kita lakukan install ulang ya. Kita masukkan flash disk. Kita pakai Windows 10 nih ya. Baik, kita akan atur BIOS dulu. Untuk NVMe-nya sudah terdeteksi. Kita atur setting BIOS-nya. Oke, kita ikuti proses install ulang seperti biasa. Oke ya, kita checklist, kemudian kita custom install, dan kita langsung klik next. Dan prosesnya sedang berjalan ya untuk instalasi Windows-nya.
Dan ini masuk ke settingan Windows awal ya. Kita untuk keyboardnya ke US. Kemudian kita skip aja. Kemudian continue, atau bisa juga untuk limited access. Kemudian kita kasih namanya, passwordnya kita kosongin aja. Kita klik accept dan kita klik accept untuk mengaktifkan Cortana, dan selesai. Install ulang ya. Nah, ini sebentar lagi. Oke, udah bisa masuk ke Windows ini ya, udah Windows 10. Sekarang saatnya untuk menginstal aplikasi-aplikasi basic yang diperlukan. Misal seperti WinRAR ya. WinRAR itu wajib. Kemudian kita masuk ke paket instalasi Office, PDF, dan paket-paket lainnya. Nih, kita perlu juga aktifasi dulu ya. Dan install web browsernya. Kemudian install media player. Dan yang terpenting adalah install Office-nya.
dan install PDF-nya. Dan yang terakhir, dan ini sebenarnya harusnya yang pertama ya, install driver-driver yang masih belum terinstall menggunakan driver booster. Oke, kita ekstrak dulu nih ya. Kita pakai yang portable biar enak. Kita klik scan. Dan ini dia, banyak sekali yang tidak update ya. Kita tinggal update now aja. Ada baterai, display, sound, network, dan semuanya kita install. Nah, ini office-nya udah selesai ya. Oke, office-nya udah bisa dipakai, sudah aktif Office 2019. Sekarang kita tinggal selesaikan drivernya.
Oke, udah selesai. Itu dia tadi cara mengatasi laptop yang tidak bisa booting ke Windows. Dan biasanya untuk kerusakan ini memang mau nggak mau harus ganti SSD. Baik, sampai di sini tutorial kali ini. Semoga bisa bermanfaat dan bisa membantu teman-teman. Terima kasih telah menyaksikan. Sampai jumpa di tutorial berikutnya. Bye-bye.